Лараме эла, Зулайхас схьавола боху хьоьга. Ело. Декъала хила, эла Зулайха. Декъала хила, гӀаличуьра хаза жима къонах. ХӀинца а соьга хьажар кхоош ву хьо, Юзарсиф. Ас хьо кхуза схьакхайкхина, юха айса хьоьга хьалха дехнарг деха. Юха ма алалахь иза. Сан жоп хийцаделла дац хьуна хӀинца а. Хьо хӀинца а суна оьгӀазвахана ву? Бехк ма биллахь суна оцу дийнахь соьгара даьллачу хӀуманна. Дала лардойла вай ирчу хӀуманна герга хиларх хьуна луург хир долуш дац хьуна. Хьуна Зулайхана хӀан-хӀа бохург хӀун ду хууш йоций ца хаьа? Суна хьо чӀогӀа дукха веза. Хьо сайна хилчхьана хӀуъа а да ма ло йийр йолуш яц хьуна со. ЦӀеран Ӏазап Ӏовшийта яьлла хьо соьга. ЦӀеран чам Ӏовшур бац ахь. ХӀан-хӀа. Делахь набахти чу ма вур ву хьо. Ма дайтахь соьга. Кхетахь, хӀай зуда. Нахана хьалха ахь лелош дерг тоьар ма дара. Ларамечу Потифара суна бина вон болх ма бацара. Хьайн сийлаллица хьан ловзар тоьаш ма дара хьуна нахана хьалха. Ас сайн хьехамаш байта схьакхайкхина вац хьо кхуза. Схьагарехь, хӀинца а хьо дуьхьал ву. Хьайна луург де ахь. Хьайна лаахь дӀа а гӀо. Амма хьуна хаалахь, Зулайха шен дог хуьйцур ду хьуна Ӏаьржачу ондачу тӀулге. ДӀагӀо. Суна набахта гӀоле хетайолла кху гӀалелла. Со даиманна церан мекарлонех а, ямартлонех а ларвала гӀерташ ву. Со чӀогӀа ларлуш хила везаш ву, цхьамма сайна тӀехь хӀума кхолларх. Нагахь хьо цунна дуьхьал ваьлла, цо бохург дийр долуш вацахь, вада хӀунда ца вода хьо? Ас гӀо дийр ду хьуна. Со вада ма-веднехь, и дерриге а динчун бехке со ма хуьлу. ТӀаккха паччахь кхоалгӀа Аменхьавтип волче гӀо, шеко йоцуш цо гӀо дийр ду хьуна. Аменхьавтип волчу хӀунда воьду? Шеко йоцуш АллахӀ Дела Аменхьавтипал ницкъ болуш ма ву. Иза ас лелориг гуш, сан къамел хезаш ма ву. Потифар хӀун деш ву, цуьнга хӀумма а ца дало? Цунна-м хаьара Зулайха бехке юй. Цо хӀун дийр ду? Цхьа хӀума дан деза. Уьш хьо чу вола гӀерташ бу. Цхьа хӀума де вай хан дӀаяьлле. Сан Далла хаа ма хаьа, суна и набахта дукха езий, оцу зударша бохуш Ӏерас хӀуманел. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волчу Далла тӀе а тевжина, цуьнгара собар доьхур ду ас оцу балийна. Хир долчух вада меттиг бац. Далла и хила лиъна делахь, и хир ду. Ас цунна ца лелош хӀумма ма ца дисина. Сайн дагахь мел долу хӀума гучудаьккхина ас цунна. Цунна цхьа а гӀуллакх ца деш ма ца дитина ас. Ас аьлларг массо а ма дохий цо. Цуьнца ловзар галъяьлла лелар а ма ца кхоийнера ас. Ас хӀун дан деза? نسوة أشراف مصر. Мисран сийлахь зударий сан мостагӀий хилла болу суна хьехарш деш бу, соьга и чу а воллий сайн лааме валаве бохуш, цуьнан дуьхьал валар куралла йохае бохуш. Хьуна Мисран сийлахь болчу зударшца цхьа дарба дуьйцуш хилча, и цхьа дарба бен хир ду аьлла ца хета суна. Со уьш санна и чуволла лууш ю, цхьа жимма и Ӏамо. Дера, хьо бакъ луьйш ма ю. Ас и дийр ду цунна. Юзарсифана гур ю хьуна, шен эла Зулейхана шена цкъа а ца гайтина йолу юьхь. Зулейха цунах чӀогӀа хан хеташ яра хӀинццалц. ХӀинца хьагӀ гамо лелоран цӀе меттахъяьккхи цо. Ларамениг, хӀара Апупис ву, Аменхьаутиба къаьсттина юучу хӀуманна тӀехӀоттийнарг. Делоша Ӏалаш войла хьо. Иза Амуна тӀаьхьахӀиттинчарах баккъалла а тешаш верг ву. Даиманна Амун Далла хьасталуш, лолалла деш гуш ву суна иза килса чохь. Вай Дела Амун чӀогӀа гӀайгӀане ву масийтта де хьалха дуьйна. Цхьаъ ву цунна ямартлонаш лелош, кӀелонаш еш и дӀаваккха гӀерташ, цуьнан килса дӀаяккха гӀерташ. Кхин тӀе цунна тӀаьхьахӀиттинчарна и вицвелла, и вонашха лар ца во цара. Вай, суна дуккха нах ма бевза, шайн массо а меженаш санна цунна лолалла деш. Я уьш кӀезиг ма бац хьуна, ларамениг. Амунах тешаш болчарна юкъахь бах-бахар болуш къамелаш даьржина, церан тешар дохарна кхоьру со. ХӀун дийр ду тӀаккха? Тхайна мел хууш дерг дийца йиш яц тхан нахана хьалха. И дийцахь, уьш чӀогӀа халчу хӀуьттур бу. Кимона дийцира суна Путифарах, Аменхьаутипах лаьцна. ТӀаккха суна хиира, цаьршимма бохург хьекъал доцчо бен бакъдийр доций. Дуьххьара тхо дацара и бакъдеш. Тхуна тӀаьхьарчу заманчохь хиира, кхоалгӀа Аменхьаутип омра дина хилар Путифаре эскар кечде аьлла, килсана тӀелата, Амун дӀаваккха, цунна тӀаьхьа мел хоьттинарг дӀаваккха. Дика ду, хӀета сийлахь верг, ас хьоьх лачкъор дац сайн паччахь волчу Аменхьаутипера хааделла цхьа хӀума шога вара килсана хьокъехь, цуьнан мозгӀашца. Амма соьга бакъ ца дало и Амун Делан мостагӀа хилар. Сайна хаьа дела, паччахь ах дела санна вуйла. Делан кӀант вац и. Эццехь чекхдолу цуьнан эхь ца хетар. Цундела ма хаьа вайна и бехке хилар. Делаш чувоттар коьрта хилар дӀадаьлла волу стаг, цунна ямарта хила, дуьхьал вила, букъ берзо дӀаволало. Нагахь цо бохург бакъ хилла, иза килсана тӀелатахь, дуьхьал ваьлла волчу Путифаран эскарца тешар доцуш волу, цо Амун Дела а дӀавоккхур ву, цунна тӀаьхьа мел хӀоьттинарг а дӀавоккхур ву. Вай цхьа хӀума дан деза, вай меттахдовла деза. Ларамечу Алхмауса омра хӀунда ца до эскар кечде аьлла, Аменхьаутипан эскарна дуьхьал? ТӀаккха-м эзарнашкахь дика нах бойур бу. Цаьрца килсана берриге мозгӀарш бойур бу. Оцу тӀамехь вай олалла дар дӀадер ду. ТӀаккха вайн хӀун до? Вай куьйгаш хьала а айина Ӏайла-м ма дац. Суна цхьа некъ бен ца го Амун Дела Ӏалашван, цӀий Ӏанор доцуш. И тӀаман цӀераш меттахйоху хӀуманаш дӀадаха деза вай. Хьалха Аменхьаутип, шолгӀа Путифар. Тхо цхьа къонах лоьхуш ду, теша мегар долуш волуш, цхьа Ӏалашо кхочушъян, Амун Дела воккхавийр волуш. ХӀан-хӀа. ХӀан-хӀа. ХӀан-хӀа, соьга и цкъа а далур дац. Ас вийр вац ларамениг. Ас вийр вац Делан тӀаьхьенах верг. Иза-м ах Делан метта вай? ХӀан-хӀа, соьга цкъа а далур дац иза. Соьга далур дац и. Соьга далур дац и. Хьуна дика ма хаьа со сийлахь моззар хилар, массо а Амун килсас карахь йолуш, ах Делан метта хилар. Шен Далла бохург ца дина къа латийнарг кхечу наха латийначул доккха къа долуш ца хуьлу? ТӀаккха тӀе хьо оцу дезачу гӀуллакхца воккха Амун кӀелхьарваьккхинарг хир ма ву оцу кхерамха. Иштта эзарнашкахь Ӏенар долу цӀий кӀелхьардаьккхинарг хир ву хьо. Сан Ӏенар долчу цӀийнан хӀун до вай? Сан доьзал Ӏенар долчу цӀийнан хӀун до вай? Хьуна, хьан доьзална цхьа а кхерам бац хьуна. И Ӏалашо кхочуш дукха атта ду. Ас хьуна Ӏамор ду хьуна и хӀилла муха лело деза. Хьо оцу юучунна тӀе а хӀоьттина Ӏан лууш ву айхьа йоккхур йолчу заманахь даиманна а? Мисран хазнаш тӀе а хӀоьттина, я ялта лелорна тӀе а хӀоьттина хилча гӀолехь дацара хьуна? Со хазнаш тӀе, Мисрахь ялта лелоран куьйгалхо, цунна тӀетоха хьайна кхин бӀеннашкахь деши ахча. Болх ца бича а мегар ду хьуна, тӀаккха хьо валлалц. Мел хир ду суна билггал деши ахча? 1000 деши тоьар дуй хьуна? 2000 ахча. 2000 деши. Ас баккъалла боху шуна, сан доттагӀа ву гӀале чохь, ас цуьнга сайна гӀо дойтур ду. Ас 2000 деши ахча цхьа ма эцнехь, аса цхьа а дуьхьало яц. Амон бахама лур ду иза, и Ӏалашвар дуьхьа. Нийса дац иза? Лараме ник, хьажахь, нагахь санна сайчу гӀуллакх ца хилла, цара со бехке волуш схьалацахь, тӀаккха сан доьзална хӀун хир ду? Нагахь хьо схьалацахь, хьо ларлолахь варийлахь, со а, Кимон а гучуваккхарха, кийла санна тхьам долу. Цуьнан дуьхьала хьан доьзал, хьан бераш Амон Ӏуналлехь хир бу хьуна. Амма хьо кхера а ваьлла, ахь къайле гучуяккхахь, хьуна, хьан мел волчунна неӀалт хир ду хьуна Амонера. Уьш ша берриш а хӀаллакьхир бу хьуна. Лараме ник, эла Зулайха ю чу ялуш. Оцу КанӀаера лай, ахь бохучунна дуьхьал ваьлла. Цу буса мел хилла долу нахала даьккхина цо. ХӀинца хӀун мекарло кечйина ахь? Схьаалахьа, гучуяккхахьа и. Вай мел юьхьӀаьржо ца хууш тера ду хьуна. Массеран меттехула дуьйцуш ду, Мисран ларамечунна шен хӀусамнана гучуяьлла шен цхьа лайца а, амма цаьршимма хьулйина ямартло бохуш. Я и лай чу а ца воьллина, я буржалш а ца тоьхна цунна, я атталла тӀара а ца тоьхна цунна бохуш. Соьга и бехке а воцу къонах чувала бохург ду-кх хьайн? Цкъа делахь, и бехке воцуш вац, и нахала даьккхина цо. ШозлагӀа делахь, со хьо волчу оцу сингаттаман ойла ян лиъна ю. ХӀун ойла йийр ю и, масала? И набахти чу ваьлча хӀун дара те ахь? Юзарсиф чу ваьлча, шеко йоцуш, и нехан меттанаш дӀасовцор дара. Хьо хӀун дагахь ву, сан эла? Ас цуьнан ойла ян еза. Хьо дӀагӀо. Ас тӀаьхьа хоуьйтур ду хьуна. Мемарус! Мемарус, хьо стенгахь ву? Со хӀоккхахь ву, Апупис. ХӀун хилла? Со-м сайн хьалхалера доттагӀа гур вац те аьлла веанера, хьо реза вац? Хьо наггахь бен вогӀуш ма вац кхуза. ХӀумма-м ца хилла? Суна-м ца хаьа, айса хӀун ала деза, мичара доло деза. Цкъа хьашт хуьлу-кх накъосташна шен хьалхалерчу доттагӀе, шен бала цуьнга балхо, цуьнга шена гӀо дайта. Ас хӀун дина гӀо дийр ду хьуна? Хьуна хууш ма ду, Мимарус, со сайн динна тӀера хилар, Мисран делойн сийсазбеш хилла со таппал Ӏийр воций, къаьсттина воккхаволу Амон-Делан сийсазвеш хилча муххане а, со вац хьуна хьол бахьаш кӀезиг дин долуш. Цхьа а Амон дуьхьал-м ца ваьлла? Ваьлла. Хьуна ган ма гина и, масийттаза гина я кӀезига а ма ца гина. Ахь вуьйцург мила ву хии суна? Паччахь Аменхьотеп вуй я вац? Вайшинна шинне а гина, цо вайшинна дела масийттаза сийсазвеш. Вай хӀун дийр ду цунна? И паччахь ву, вай дан хӀума дац. Тап аьлла Ӏад Ӏар доцург Апупис. Цунна лерам ца бар бен ма делира иза. И эскар кечдеш ма ву Амон килсан дуьхьал. Цунна лорар дара Мисран латта тӀера дӀадаккха дагахь ву иза. Делошка къинхетам бойла вайх. Нагахь ахь бохург бакъ делахь, тӀом хир болуш бу-кх килсана а, Ӏедална а юкъахь, мел дукха диканиг хӀаллакьхир бу. ТӀаккха хьан аьтто буй хаьий хьуна, и цӀий Ӏана ца дайта? Амон мозарш кӀелхьарбалор буй хаьий хьуна? Хьайга хӀун далур ду аьлла хета хьуна? И билггал ду. Амма хьоьгахь а, соьгахь а ма дац и цӀий ца Ӏанош дерзор. Аменхьотепа, Амона эскарший цӀий ца Ӏанадайта вайшинна аьтто бацахь а, килсан тӀелатарх юхабалор бу вайшинга уьш. Айхьа дуьйцург со кхета а веш дийцахь, вайшимма хӀун дийр дара Аменхьотеп тӀелатарх юхаваккха? И ду-кх ас сагатдеш, ас ойла еш дерг. Со хьо волчу и гӀуллакх листа веана ву-кх. И листа лаьа хьуна? И муха луьстур ду аьлла хета хьуна? Аменхьотеп волчу а вахана, цуьнан бат дӀакъовлий ас цуьнга омраш ца дайта? Хьажахь, цуьнан баццаца цо ницкъ вайшинна ца кхачахь, цуьнан са даккха ницкъ кхочур ма бу, ас Делах дуй ма бу хьуна. ДӀасаца, дӀасаца, хьо-м галваьлла, дӀасаца, дӀасаца. Айхьа дуьйцург мел кхераме хӀума ду хаьий хьуна? Хьо хьекъалх эшна, я хьо галваьлла, я хьайн са совдаьлла хьуна? Мимарус, ахь ца элира, Амон-Дела хьайна вохо а ца лаьа, ТӀебашкарахь цӀий Ӏано а ца лаьа аьлла? Элира, делахь ахь бохург нийса ма дац. Аменхьотеп эха дела метта ма ву, вайшимма муха вуьйр ву и? ХӀан-хӀа. Аменхьотеп эха дела метта цкъа а ца хилла. И дела хиллехьара-м, Амонна а, кхиболчу делоша бохучунна тӀера ваьлла хир вацара и. Цунна цхьа жимма ойла ян еза, со реза хилале хьалха. Бина кечам боцуш цунна хӀумма а далур дац вайга. И санна долчу хӀуманна тӀеверзар Аменхьотеп вер, масала, атта болх бац. Цуьнан Ӏедал, цуьнан эскар, цуьнан гӀаролаш чӀогӀа ма бу и ларвеш болу. И-м дукха атта ду. Кхоъ-биъ дӀаьвшета адам, эскар хьашт дац, кечам хьашт бац, я тӀом бан а ца оьшу. ХӀан-хӀа. Соьга делошкахь цхьа а велур вац. Аменхьотеп дела хилча, ахь ма боху, цуьнан бехк кхин а боккха бу-кх. Цул совнах, вайшиъ шина хӀуманна юкъахь харжам болуш ву. Цхьана делан са лардарна, я массеран а делойн синош лардарна юкъахь, шайн шахьарийн берийн дуккха синош долуш. ХӀара гӀуллакх чӀогӀа талла дезаш ду. Цкъа цхьа жимма ойла ян еза. Цхьана хӀуманна тӀехь сихвелча, цуьнан гӀуллакх ма ца хуьлу. Ха кӀеззиг ю. Кхана Ӏуьйранна Аменхьотепа омра дахь, хӀун дан воллу хьо тӀелата аьлла, хӀа? Ма ирча хӀума хир ду хаьий хьуна? Иштта делахь, вайшинна тоъал ха яц. Суна цхьа буьйса ха ло, ойла е. Со кхана юхавогӀур ву хьуна. Нагахь суна гӀо дан хьуна ца лаахь, ас и гӀо йийр ю хьуна и ирча сурт ца хӀоттийта. Ас хьоьга кхин хӀумма а ца боху. Тап аьлла Ӏад Ӏарбен. Кхеттий хьо? ДӀасацалахь. Кхин хӀумма а ца боху хьуна. Тхо схьалацахь хӀун дийр ду те? Аменхьотепана тхо гучудовлахь хӀун дийр ду? Иза-м Делан кӀант вай. Тхайчух и вер гӀуллакх хилча, и хӀун хир ду тӀаккха? Путифаран эскаран баьччаш тхо дойур дац тӀаккха? ХӀун хир ду те сан доьзална, сан берашна, сан гергарчу нахана? Я Апопис сихалахь хӀун дийр ду? Иза хьалацахь, бехке хилар гучу а даьлла, со шеца накъост вара цо алахь. Хууш вац со. Хууш вац со, айса хӀун дан деза. Хууш вац со. Ас хӀун дийр дара те? Мимарус! Мимарус! Хьо мила ву? Хьуна хӀун лаьа? Паччахь Аменхьотеп хӀинццехь мала хӀума езаш ву. Мегар ду? Дика ду. Ас хӀинццехь йохьу хьуна. Сан эла Юзарсиф! Сан эла Юзарсиф! Сан эла Юзарсиф! Дармин Путифар хьоьга ша волчу волу боху. Шу шинна хӀун хилла? Со дуьххьара кхойкхуш а мац Путифар ша волчу вола аьлла. И дуьххьара ма ду эла Зулайхана хьуна а юкъахь и хӀума хиллачул тӀаьхьа. Цхьана гӀуллакхана кхойкхуш хир ву-кх цо хьо. Са ма гатде аш шимма. АллахӀ Дела ву соьца, со цхьаннех кхоьруш вац, я са ца гатдо. Ас хьоьга и хабар къайладаккха, наха юкъахь и даржа ма де ца аьллера? Юзарсиф шена динчу диканна дуьхьал ца ваьлла цкъа а. Ша шуна декхар вуй хууш ву хьуна и. Я шахьаран бахархошна хьалха шун лерам охьабаккха гӀерташ вац и. Ахьа даржийна я ца даржийна? Хьуна дика хаьа ас и дийр делахь дацахь. ТӀаккха массарна а муха хиъна и хилларг, ша ма-дарра? Со цхьаъ хилла ма ца Ӏара цига хилла долчу хӀуманна теш. Со ахь бехказлонаш кӀелтехьаш ву. Хьуна хӀун дийр ду хууш вац со. Оцу цхьана бӀаьрга доттагӀа го суна, вукху бӀаьрга мостагӀа го. Са дац хьоьга ала хӀумма а. Шен шортонашца хилла йолу хӀара гӀала гатъелла, со тӀетӀийда йолаелла. Сан ницкъ бац оцу зударийн лаамашна дуьхьал латта, я оцу меттанашна дуьхьало ян. Зулайхас соьга хьо чу волла боху. Дика ду хӀета. Хьуна хӀун аьлла хета? Шена хаа а ца хууш, ма дика ди суна оцу зудчо. Со ахь бохучух ма ца кхийтира? Со набахти чу вахча и кӀорге чевнаш еш, боьха хабарш дуьйцуш болу нах юхабевр бу. Со Зулайхина гена хир ву, цунна тӀаккха атта хир ду со вицван. Цуьнан совнах Амункилс мозгӀарш аьтто хир бац хийра волчу соьгахьа ахь оза безамаш бан баха. Со оцу хенахь паргӀат хир ву Мисран боьхачу зударех. Ахь баккъалла а набахти хоржу, хьо маьрша хуьлучул а. Цхьаммо набахти хоржур яц, маьрша хилар Ӏадитина. Делахь сан кхин дан хӀума дац. Набахта гӀоле хеташ даьлла сан гӀуллакх. Со Амин-Хьотип волчу гӀала гӀур ву. Цо хӀун олу хьожур ву со хьан хьокъехь. Вало, пайтон кечъе ала. Мимарус, хьуна хӀун хилла? И хьан юьхь ма бос байна ю. Сан юьхь хьан йила, армениг? ХӀан-хӀа, со дика ву, сан сагатдеш хӀумма а яц. Апупис, Мимарусна хӀун олу? И ма дика вац. Са ма гатдий ахь, паччахь. И цхьа жима воьхна ву, кхин хӀумма а дац. Хьайн яа ма яахь, сан эла. Яа ма яахь, хӀумма а дац. Сацалахь, ларамениг. Яа ма яалахь. И дӀовш тоьхна ю. ХӀай боьха ямарта хӀума, дӀовш тоьхна хьан малар ду, сан яам яц. Парамуа! ХӀун боху ахь, ларамениг? Схьалаца хӀара ши ямарта хӀума. Ма лацахь, ларамениг, къинтӀера валахь, Ӏад витахь, сан эла, къинхетам бехьа, сан эла, гӀо дехьа суна, сан эла, гӀо дехьа суна. Собар дел. Суна кхаьршинна дагардерг хӀун ду хаьа лаьа. Ларамениг, хӀара ямарта хӀума яра хьуна хьо вен лууш. Хьан маларш дӀовш ма тесна цо. И харц луьйш ву, сан эла. И ву хьуна соьга дӀовш делларг хьан маларх тоха аьлла. ЧӀогӀа дика ду. Ас шу шинга боху, шаьшшинна малар а, даар шаьшшинна мо дӀадаа. И ца дахь, ас шу шиъ вен а вина, шу шинна чу дуттур ма ду и. Ас хьан малар чу дӀовш ца теснийра хьуна, сан эла. Ас баккъалла а боху хьуна. ХӀинца хьарагӀа ю. Яа ма яий, цунна чам бийца суна. Чекхъяллалц яа иза. Мимарус и малар ша дерриге молуш гирий хьуна? Вала чехка! ХӀай ларамениг! ХӀай ларамениг! Со гӀалат ваьлла хиллера, галваьлла со. КъинтӀера валахь суна. Делан дуьхьа доьху ас, къинтӀера валахь. ДӀавига и шиъ. Сан эла, къинтӀера валахь. Ларамениг! Гечдехьа, сан эла, гечдехьа. КъинтӀера валахь. КъинтӀера валахь, доьху хьоьга, къинтӀера валахь. Ямартло, ямартло! Цхьаъ ву суна кху гӀала чохь ямартлонаш еш. Эцу шинна корта баккха, цаьршинна бекхам бу иза. Паччахь омран даимана муьтӀахь ду. Делахь, цхьа жимма собар дича бакъахьа дара. Ас собар дан лаьа хьуна. Оцу шинна ямартхочун хало боху ахь? ХӀан-хӀа, сан эла. ДӀаваккхале хьалха ойла ян еза вай. Суна хетарехь, цаьршинна хан яьлча, церан накъостий гучубалур бара вайга. И ши къонах шаьшшинна дага а деана болх беш ца хиларна цхьа а шеко яц, и шиъ шаьшшиъ вац. Ас цаьршинга дийцам дуьйцуьйтур ду хьуна иза. Дика ду. И мичара ду хаийта суна, аша динчух хӀун хилира хаийта суна. Со хьоьжуш ву шуна. Дика ду. И шуьшинна дагадеанарг ша ма-дарра хаа лаьа суна. Вистхила, Апупис. Мила ву хьоьга и дӀовш тасае, ийве, цуьнан доьзал бе аьлларг? Цхьа а вац. Со вара и дагадеанарг, сийлахь верг. ХӀунда? Аменхьотепа цхьаъ аьлла халахетар динера хьуна? Ас и динера, сайн хазна дела. Ларамечу Аменхьотепа хьоьга омра дина, Амун килсан тӀелата аьлла. Амун дӀаваккха, кхиболу килсан мозаш дӀабаха, цӀа тогӀа аьлла. Хьайна хезна бахара ахь? Муха? Хьаьнгара? Суна цхьаьнгга гира а ца хезна. Иштта хезна суна. Дера хезна. Со неӀаран тӀехь хӀоьттина Ӏаш вара чувогӀучу хенахь, иштта хезира суна и. Хьо пуьчча буттуш ву. Со оцу хенахь хьажа ма хьаьжна неӀаран тӀехьа цхьанна а хазарна кхоьруш. ХӀумма а дац. Ахьа бакъдерг дуьйцур ду жима Ӏийча. Хьо. Вистхилал. Суна хууш хӀумма а дац. СелгӀан Апупис вера со волчу, цо соьга элира: Аменхьотепа хьоьга омра дина тӀелата, Амун килсанна, мозгӀаршна уьш дӀабаха аьлла. ТӀаккха цо соьга дӀовш таса элира ларамечу маларан кеда. Делахь ас и дан ца дира. Хьуна ган ма гира ас оцу пхьегӀи чуьра малар молуш. Хьоьга паччахь вен веза аьллий кхин цхьаммо а? Я Апуписа цунах лаьцна цхьаьнгге дуьйцуш гиний хьуна? ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, гина вац суна. Апупис воцург кхин цхьа а гина вац суна, сан эла. ГӀали чохь хилча, и шиъ гучувер ву. Къайлаха Завиран набахти чу вала сихо йийр ю вай и шиъ. Цара жимма лаам хӀун бара къайлаха дуьтур ду вай, кхеттий хьо? Ӏаьржа верг, кӀай верг, оьзданиг, лай верг, стаг, зуда. Уьш берриге Адам бераш ду. Уьш берриге Дала цхьатерра кхоьллина бу, цхьаъ вукхул везий вац. Делах кхерарций, дика хиларций бен. Калимама, хьо наггахь бен йогӀуш ма яцара лайш Ӏачу метте. ХӀунда делахь цхьа кхераме хӀума-м ду хьуна цигахь. Хьоьга хьаьгга йистхила мегар дарий со? السيدة زليخة قصدت Эла Зулайха Путифар волче яхана, цо хьо набахти чу вала аьлла цуьнга. Ахьа хьо кӀелхьарваккха веза хан дӀа а ца йолуьйтуш. Ас хӀун дан деза аьлла хета хьуна? Эла Зулайха, ахьа хьайга реза йолуш хьажийчхьана тоьар дара хьуна, тӀаккха массо а ма нислур дара хьан. ШайтӀан къамел хеза суна хьан багара арадолуш. ШайтӀано туьйсуш ду шу суна тӀе. Шун дегнаш чу хьагӀ гамо йоьллина цо. Шу шайтӀанна тӀетийжаш мел ду, хӀокху питанан цӀе цкъа а дӀайор яц. Я соьгара цкъа а дуьхьал валар аьлларг ца дар бен гур ма дац шуна. АллахӀ Дала хӀокху зударийн мекарло дӀа ца хьовзехь, со дан хӀумма а доцуш вуьсур волуш ву. Со хӀара питана мича кхаччалц дӀагӀур ду хууш вац. Цо хӀун боху те? И хӀун лууш ю хьоьгара е? Дика ду хӀета хӀуй, ас кхетор ву хьо. Юзарсиф я Зулайха, я Мисран зударий харжа безаш бу, я набахта харжа еш ю. Со лекха хилла волчу АллахӀ Делаца ларло зударийн мекарлонех, ас набахта буржалш хоржу, набахти чохь зер. И мел деха хилахь со валлалц. Амма цхьанне а ца хаьа оцу нахаца дезаш болчу нехан боьрза меттиг. Жоьжахати хир юй. ХӀун жоьжахати юьйцу ахь? Набахта гӀоле хета хьуна маьрша хиларал, жоьжахатех хьалхавалархьама, ю-яц ца хууш йолу. Цхьа а хьекъал долуш стаг гина вац цунна, набахти чохь зер хаьржина, хаза хилла болу зударий битина. Рудамун схьавеа. Хьо лаа варий, Рудамон? Хьо иштта гӀийгӀане хӀунда ву? Суна хетарехь, ларамечу Потифара чӀагӀо йина со чу вола аьлла. Ахь хьекъал долчу стага хӀун ца хоржу бахара? Хьекъал долчу стага хоржуш ца гина суна. Набахти чохь зер, хаза хилла болу зударий Ӏад битина, сан эла. ДӀавоьду вайша, Рудамон. Хьо холча а ма хӀитта, Юзарсиф кхоьруш, сагатлуш вац хьуна. ДӀавоьду вайшиъ. Цхьа жимма Ӏийна схьавалар ву хьуна и. Со хӀинца схьавогӀу шуна. ХӀун ду цигахь хилларг, дан мукъана? ТӀаьххьара Зулайхас ша бохург ди. Юзарсиф набахти чу вуьгуш ву. Со кийча ву-кх. Тхуна хаьа хьуна, хьо цӀена вуй, хьо бехке воций. ХӀай сан жима теш, ахь баккъала а дина долчу тешаллех кхеташ бац уьш. ХӀинца цара со набахти чу вуллуш ву. Дела реза волчу хӀуманна со реза ву. И бохуш хила мега хӀокхо а. Цуьнга дика хьажалахь. ХӀара ду-кх ахь динарг, айхьа бохучун кхин хьо тӀера вала а ца ваьлла. Со зуьйш ма ву набахтица, буржалшца, со оцу эле эла йолчун муьтӀахь хилла дела, цхьанний хӀуманна дуьхьало ца еш. Дала шен цӀена хилла болу лайш иштта чӀогӀа зен ма зуьй, даржехь уьш совбахархьама. Ой, ой, оха хӀун дан деза? Оха хӀун дийр ду хьоьх девлла? Са ма гатдехьа. Набахти суна оцу балех хьалхавалар ма ду. Везачу Далла хастам бу оцу гӀалин набахтех, цуьнан тутмакхех со кӀелхьарваккхарна. Оцу Завиран набахтин куьйгалхо Акидамен со чӀогӀа доттагӀа ву, со вистхир ву хьуна цуьнга. Суна дукха веза сан доттагӀа, оцу Завиран набахти чохь ву, и хьан доттагӀа Акидамен кхоьллинарг. Со бахьана долуш вистхила ца оьшу хьуна. ДӀавала. Декъала хила, лараме Парам воӀ. Баркалла хьуна. Лараме Парам воӀ, хьо ас хьаван гӀерташ, ткъа хӀунда хьегара ахь? И ларамечу Путифа дина омра ду, соьга сайга тутмакхаш схьабалабе аьлла. Собар де, хӀай гӀоьнча. ХӀара ши къонах паччахь Аменхьотепан юучу, молчу хӀуманна тӀехӀоттийна хилла ши стаг ву, Мимарус, Апупис. Цхьаьнгге гайта ма гайта и шиъ, я вист ма хилийта цаьршинга цхьа а. Цхьа а ма ваийталахь. Нагахь цхьаъ вахахь, и шиъ хоьттуш сиха ларамечу Путифаре хоуьйтур ду ахь и. Кхиболчу тутмакхашна генахь латто хьажалахь и шиъ. Ахь бохург дийр ду сан эла. Цаьршинна хӀун бехк бу хатта мегар дарий? Аменхьотеп, цуьнан доьзал бен гӀоьртина и шиъ. И шиъ гучуваккха хьажалахь. Суна хетарехь, и шиъ вен кӀелхиъна цхьаъ хир волуш ву хьуна. Ахь и шиъ дика ларван везаш ву хьуна. Ахь бохург дийр ду сан эла. ДӀавига и шиъ кхузара. Ша-ша волчу набахти чу вола и шиъ. Кхин тутмакх ву. ХӀаъ. Ларамечу ПутӀифарин набахти чу вола аьлла ваийтина ву со. ХӀара тутмакх массо а гӀиллакх а, оьздангалла а хууш ву боху. ХӀара оцу ПутӀифар волчохь вехаш волу лай ма вац? Ву. И ву-кх и. Цуьнан цӀе Юзарсиф ю, и хьалхара хьехамча ву ларамечу ПутӀифаран. Хьо дӀаваха мегар ду. Набахта хьуна там болуш яц. ХӀун хилла хьо кхуза вала валлал? Сан бехк зударийн элаш бохург ца дар ду-кх. Кхузахь Ӏемар ду хьуна муьтӀахь волу лай муха хуьлу веза. Делахь а, со хьоьга мосазза хьожу ву. Суна хьо лай ву аьлла-м ца хета. Суна ца дезарг ма дийцахьара ахь. Со муьтӀахь волуш лай хила лууш ву хьуна со. Собар дийр ду, хьо бакъо вац гур ду вайна. Ас дукха чӀогӀа боху хьоьга, завир набахти чуьра тутмакхаш гена хила. Уьш дукха чӀогӀа кхераме хӀуманаш ю. Юкъара йолчу набахти чу вига и. Цуьнгара хӀара хӀуманаш дӀаяха, цул тӀаьхьа цуьнан когах буржалш тоха.